It's raining in Hawaii. Ay, nagsayata na po. Tasana ko nga agsibog. Nay, thank you Lord for the rain. Hello to everyone. Hello Sister Teresita Kakabilos de Guzman. Matutudaw nga. Aldaw mita kakabsat. Nagsaya at makide. Awan ta reklamo. Thank you for the rain. Nayagot. Negoryok ako. Agbakbakyong. Daldalos. Hello. Ni Janice Jimenez. Ni Nilia Asierto. Hello. Agtutudaw. Akat nagsaya at kakabsat. Kumusta kayo? Mayata masibugan. Dagiti mulmulak nga natnateng. Dito ilikod ti balay kakabsat. Kumusta nga iti panahon nyo dito Pilipinas? Akat dito ako agtutudaw. Lumami ti timpo. Tanagpudaw. Nagmayamot ano kasto. Hello Sister Gemma Kasam. Orojo. Kumusta kayo amin kakabsat? Neda ni Princess. Hello kabagay. Shoutout ka ni Sister Marilina Escobar. Ni Merbeck Mortero Camarillo. Agtutudo kabagay. Nasayat mo ta. Anak nagsibugaw. Apukat nagmayat lumangtuman dagito yung mula ko na nga parya kada saluyaw. Ay, kumusta kayo amin? Neda ni Sister Consolar Sibar de la Cruz. Ni Adrian Jan Garma. Kan ni Maribek Mortero Camarillo. Dita Banggar. Kumusta kayo amin nga Camarillo dita Banggar? Nag-harvest tayo ni Sister Consulti saluyot na. Kasi kakot nagarbisak mo titay Sister. At ay may tegayim ko. Dagito timulmula kakabsat nga pagsidaan. Nagsaya at tudo. Tano lumang to dagiti timulmula. Kita timulmula kakabsat. Good morning, Princess. Kani Joan Gia Subal Arcega. Ni Malu Salunga. Kani Mira Mendoza. Kumusta kaya amin na kakabsat nga agbuya dato'y bit nga live ko tata. Agad, mayak kumagala ti pagsiwak nga saluyot. Ang agtudo mateng. Ay apo. Nag-arbesak la kumatay bigaten. Nangarod. Namurutan ada giti daddo mga mulak ta. Pasarayak mat agpadawat akara giti na siya at nga gagayim ko. Makita yung dagito nakadado nga pinulpulinitak nga sabong ti dragon fruit kabsat nga sumaruno. Hello Sister Flores. Blessing nga talaga Sister ti panagtudon na mo ti panawon. Dapay mula nga mais dita tay dikot. Bareng agbalen Ado pay dagito sumaruno nga sabong ti dragon fruit ko kakabsat. Nagbungbungag sabsabong. Datikot may kapamindwa na nga agsabungan. At naburas ko dagiti mun una. Akat nagsaya at aduman dagiti sumarsarunon nga nagbalin abungan akat nagpulpulinitak ti rabi Bareng agbalin dagito. Kumusta kay amay? Naggagagat tayo kakabsat. Tapno adu dagiti malibre tayo nga mamerienda kada